kardom don marliatum sinangli tumhan pini ladak sorkar timung arong pen lapunat singnar kem di singhason homosti labangso singnar arong chehlada towar pen lapunat jaipong hawar sta megewang kedam atowar lo jaipong ahi thilong pen te bokhet lo lake kadok kilometer ke thom ke ong nai lo kilometer pli lapan baksi dolo sila hello nangli tumhan paklang pom kangtung ke BGP a sorkar a development kelang le tum chi pulo develop big lo jentare labang so dolong ningkan krip hobak do pola ningkan krip hobak do pola bang so dolong piniar ni anta dolong pulo dolong khangjang lo jo lapunata pudak ladak pana chedon de lo engke holapunata chedon de lo lang angbong si dolong khangjang lo lake haputa jutlong lo dolong pulo dolong khangjang lo silake chetherak nangji athema lake ice cream ke deng tang la pen ke do tang lake prai et lo la pugali lake mane alang litum silake development ta kar chelang thek thil labang so sarkar si ke labang so kapuri ke lake langhin constituency pen phuluni constituency a hoilo lake la soblang labang soroi bangke se hok nangli tomhan la sinang paklang ponlo BGP a development along alang litum chipulo develop piglopo tamika develop bangke piniar ni anke nilitum APHLC regional political party pen ke nilitum bangke thek dunong le pa aphong ke jong duna bang tala lo lake tela ke pachobai polon te nang litum ladak field visit rawang non lake nang litum nang thek longji pen labang so towar non chun krong ke di lasi chehelat lo school college ke dam ke wang ke so kiun e pir the che pon che wan ke to ke dam labang so towar ke lake erong rong niwet kali laka hawarang kang men silake ke chehelat lo lake lasi lang ke thelo pulotang te laso aroi ke laso ali ke chehelat un elo lang rojong silang theu pulote non barekha ke non ke chengpo non barla non becheng apolote la solang roi lang thep pigi chehelat un elo la salang litum ke do ke dam ta sung pik khangjang sila so ta ka bang ke la ke la alang litum ke towara velo la ke ho athak halloween pen kilometer pho prangan dam na lang an si jai pong hi thita lang litum nang le unji jola puson lo la si BGP sarkar development chelang tha jode anung ang lo unta nang uthai pila po dolong pulo lake dolong hangyang lo dan jut ko pro dei lake pacho bai pu kalilo si lang non jo lake dolong pulo dolong hangyang lo ching nek tamimi lo lake jo dei ho BGP jo avocars tumta jo chelang ren ti tha jo daga lo malam BGP avocars do pulo unte jo chijin so mimi mamalo lake engkela dakala ke ma jok akhei tawelo la soyo kala ke ilitum karbi akhei tum det lo lake jo lage aruman lo alang roi long anta nilina paklang pono de hok dona tum jo lage pacho bai pu kalilo angbong si mane dulong poma si dulun lo lage jo ako hala pu pen apa nang paklang le po de jo la hen lo jo alang roi ke lake pacu bai palam ke wang ikelo dei lake nang litum lake lete adim nang visit no I spot wang oi jo la hello lake dolong lo lake umasang bong si dulun lo lang royang bong si jo theklong lo gedi lalo BGP sarkar chelang tha la sinang litum ta sab o chema tha che tha lam kaneng je bang hadi development piglo pu bang ke nang litum chipu ne lage silahai ke megreng lor ke rat phan chong thui nang ne rat phan pacho bai nang ne kai ki mas tame nang litum development piglo puga chi pu bang ke lage chokchi jo ningkan kre phone he dolo labang so dolong ge lang roi long ke dolong khangjang ge lage